President, District ni Sir Kartik Jomatia, bono bo snimung riya man bagwi ang kabaunai. Next o chwng sningmo thangphinai, chini Amarpur Block ni President, YTF ni Mister Dipendra Reang, bono pho sningmung riya man bagwi ang kabao. Hingkhe next o chwng thangphinai, chini Amarpur Block TWF Vice President Madam Shukla Mali Debbarma, bono pho bini sningmung riya man bagwi ang kabao. Biskango phaimai khe hamnai. Tei chwng sningmungo thangphinai chini Chairman, Sub-Zonal Development Committee ni Chairman chini Sir Poncho Sadon ya, bono bini sningmung riya man bagwi kabao. Uchi sningmungo chwng thangphinai Poncho Mohan Jomatia, chini Sir Poncho Mohan Jomatia, Vice President District, bono pho sningmung riya man bagwi ang kabao. Tei chwng sningmungo thangphinai chini Central Advisor TEF Sir Poddo Luchan Jomatia, bono pho bini sningmung riye yachak man bagwi ang kabaunai. Aboni uchi chwng sningmung thangphinai chini Central Member TEF Sir Horidon Reang, bono pho sningmung riye riya man bagwi kabao. Aboni uchi chwng sningmungo thangphinai chini haksani phaiye maya phainai Ompi ni Sub-Zonal Development Chairman Sir Dev Sadhan Jomatia, bono pho biskango phaiye sningmung riya man bagwi ang kabao. Biskango achuk phaikhe hamnai. Akhe chini Ompi ni Sub-Zonal Development Committee ni members Sir Sukendu Koloi, bono pho bini sningmung riya man bagwi kabao. Hingkhe next o chini Tipra most senior leader Sir Ronojoy Jomatia, bono pho bini sningmung riye biskango achuk man bagwi ang kabaunai. Hingkhe chini Ompi Block ni Vice President Sir Mihir Jomatia, bono pho sningmung riya man bagwi ang kabaunai. Hingkhe chini YTF ni Amarpur YTF Vice President Roma Joy Reang, bono pho sningmung riya man bagwi ang kabaunai. YTF Amarpur Vice President Jamuna Poda Jomatia, bono pho sningmung riya man bagwi ang kabaunai. YTF Amarpur Block Secretary Pogendra Reang, bono pho sningmung riya man bagwi ang kabaunai. Khe chini Ompi IS Chairman Bobijoy Reang, bono pho sningmung riya man bagwi ang kabaunai. Khe chini Ompi ni phaiya sokphainai rogo Ompi Block Committee ni Secretary Sir Sanjoy Jomatia, bono pho sningmung riya man bagwi ang kabaunai. Hingkhe chini Dalak Sub-Zonal ni IS Chairman Sir Gohor Chandra Jomatia, bono pho sningmung riya man bagwi ang kabaunai. Hingke chini Korbok block ni Tipra Block Committee ni Secretary Probas Reang, bono pho sinimung riya man bai ang kabaunai. Khe chini District YTF Secretary Charendra Reang, bono pho sinimung riya man bai ang kabaunai. Hingke chini Amarpur block ni chwng jara Vice President, Secretary, TWF ni Vice President, Secretary, YTF ni jara Vice President, Secretary, khe tre tre jan jagani phainai chairmen, respected chairmen, joto respected members no khakchangmo hambai riye tini bo chini joto tini bo program o phainai joto leaders chwng sningmung rimi riya abono chwng salaiya man khiye chwng chini program no raisa man panda bo khiye kabao. Hingke chini rogo phaiye mayo phainai Purenjoy Reang, senior leader, Tipra Motha, bono pho sningmung riya man bai ang kabao. Tong de tong. Hingke chini Tipra Mothani senior leader Khogendra Reang, bungno pho bini sningmung riya man bai ang kabao. Hingke chwng tre keha sningmungo thanai Santir Bazar Block Committee ni President Pratap Reang, Sir Pratap Reang, bungno pho bini sningmung riya man bai ang kabaunai. Khakchangha, hingke phaidi tabuk chwng chini candle no wngsongye chini sarini sobano raisa man pandao chini chief guest sir sono koyo, bo chini candle no phaiye wngsong phai man bai. Hello. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bai. Hingke. Bari khe khakchang keha saklaimung. Chwng tini o chini program paikhe mai alu masum pho khoa chai thanglainai. Aro mi ang jotono kabao program pairiye, naithokma khe chwng thangmani pandao. Khe tabuk chwng, ang somoi rinai sa chini District President Sir Osiram Reang no, welcome speech. Khe bo somoi no khulok rimani pandao. Jotono saja kaham. Tini Tipra Motha bai keha chwngsamo kormi soba, kormi soba wngkha Pochim Doloma Hapaya Para. Aro jagao phai phainai jotro takhum kusumo khakchangma hambai yaphaio. Puila brom mario tinini sobani houhgra chini Amarpur block ni president Chandra Sadhan Jamatia, bono khakchangma hambai ma yaphaio. Tasara chini sara Tripura o Tiprasani bisingo top leader, emon talented, emon kwrwng wngwi tongnai. Bini kok samung, bini acting, aborokno nuk hai khe keha phano naiya yokya. Aboni khe tabuk sara Tripura o buini mungo record wng tongo Tipra Mothani leader TTADC ni Honorable Deputy CM Sir Animesh Debbarma no mosto khe khakchangma hambai ma yaphaio. Tre keha bini loge loge o phai me phainai chini Notun Bazar Malbasa constituency ni batainai chwng montri ba executive member bono tini somoi jora riye chwngno kormi soba khedi hiye tini rimo bai jotro lukurok phai me phaimo pandao aro loge loge o bini loge o kaham kaham tei phaimo pandao bono bo khakchangma hambai ma rio. Tre keha hinkhe dirgo 25 bosor Bamfront o tongye minister porjonto wngwi phainai ex minister chini sir Monindra Reang bono bo khakchangma hambai ma rio. Bini loge loge o taisa hinkhe swkang saya thangha Santir Bazar ni tiger chini Mister Harendra Reang bono bo khakchangma hambai ma rio. Bini loge loge o jotro TEF keha kormochari songothon brang pho chwngbai phaiye me phaima bo pandao bono pho khakchangma hambai ma rio. Chini mama Podolochan Jamatia bini loge loge o phai me phainai TEF ni Central Committee ni member chini mama Haridon Reang bono pho khakchangma hambai ma rio. Bini loge loge o chini TWF ni District President Anita Jamatia, bono pho khakchangma hambai ma rio. Bini loge loge o Amarpur Block ni wngwi Vice President Suklomali Debbarma, bono pho khakchangma hambai ma rio. Jotro phaime phainai takhuk mukhu haro phaio, ang keha keha khe jotono mung phusiya, chini jora bo pairuk pairuk. Tini tmani karono chwng ro joto lukuthum panda mang chini bobisot, chini future wngkha, aboni yakni mukti mema pandao tini bori khe jaga jaga o chwng program khe ma tongo. Amoye phari takhuro chwng thahang sna bwskang 2023 ni je Bidhan Sabha election aro jaga le most danger je important wngwi tongo jaga o chwng thahang ye last fight khe naina hiye chini bubagra samo bai sara Tripura o to thahang ye choba khe tongo aro jaga chwng sisai tongye tini thwi tongkhe mutwi thangwi tongkhe bwskang 2023 o chwng plai maya khe 2026 ni delimitation abo keha mosto kothin Bharat borso ni bisingo keha songbidhan o sebo tongo jonogon ba aro jaga o Bidhan Sabha seat bagwi thangnai abo chwng plai ye aro jaga khorang tisa maya khe chini Tiprasa ni bobisot o ondokar wngnai abono twi se chini bubagra last fight hiye ta o jora o kok sai tongo. Last fight o jara chwngbai bini tongnai chini takhurok Tiprasarok to jorarok ma hin tongwi sai tongo. Chini bubagra to bengelaio. Greater Tipraland, Tiprani bugul, Tiprani je ayuton, Tiprani je map, mtwi dekhiye Greater Tipraland snamnai. Bangladesh, Myanmar, Afghanistan, abodima jagao keha rastro ni tei keha rastro thangye, norok keha Greater Tipraland map mano sombhob de tong. Abo ini, abo ya, impossible, abo wngmaya, abo dengya, chini bubagra samole abo yako. Kintu bini borok dagima bai chini borok abono hamya suye, chini bubagrano tokpha hamya hamya kok saye, bodi khe mwnwi tongwi takhurokno samchuo. Tini chini Tripura rajyoni je itihas no nai nai hai khe joto hai chwng tola o kwlaiwi tongo. Aboni yakni mukti ma se abo se sao. Amo tini Tripura rajyo o National Party 70 72 bosor choli thango, tini dirgho 25 bosor, 10 plus khe 35 bosor Bamfront pho Tripura rajyo o sorkar cha, 30 bosor Congress sorkar chamani pore o BJP IPFT jot sorkar. 6 bosor 7 mas sorkar chaha. Kintu Tiprasa no khe tma khe tiya, chwng dustbin snam teo, chwng dustbin, chwng keha chwng saumani rokma jaga de khe chwng to snamle teo. Tiprasa no ekmatro vote bank snamle se Tiprasa no thungle teo. Vote pai khe chwng gona khe ya, chwng to jaga o je kasra, je hamyama jinis, abo dima khe rim de khe se chwng to jaga o thungle teo. Amo panda o chwng nai naiha, je 70 bosorni je rajniti nai nai khe, joto sorkar pai khe, kintu abo borok sani muchungo kokma saya. 25 bosor Bamfrontni sason bo chongo ha, tini 4 bosorni je BJP ni sorkar bo chongo ha, tini Jonojati Morcha, je Gonomukti Porishod, ST Congress, je Tiprasa wngwi tongwi, ei Tripura rajyo o kono kichu khemaya, kono demand kwrwi, bwrani demand tongma khe, chini Tiprasa no bwrang je chwngno aswk jotoi nosto khe tongmo, uskango Kalyanpur o chini keha phuru no rape khema phuru to, tini se jora twi abo National Party khe khorang khe bo twi saya o. No jodi se dopha ha khe, dopha mai nangbo demand tong khe, Tiprasa ni jaga se bo khe nok bang thepa andolon kheya o. Sudu abaya, tini Tiprasa ni maya, sudu ha se o, tini rape khe abo ya. Jaga jaga o thang khe chwngno, je jaga o gari bai khe accident khe porjonto chini borok hajar hajar borok thwi tongo. Kintu keha phano naiya. Tini Gonomukti Porishod, tini keha Jonojati hiye anchalik National Party khe tongnai takhurok mukhurok. Norokno chwng tungya, norok bwskango bwkhiye chwng thangnai nangnai. Tei keha khe tma, chini Tiprasa rok nokgo tongya, Tipra Motha o samung tangya mani, borok tma hinsa. Greater Tipraland maya, ADC o direct fund wngya, ADC o sorkar state power kwrwi, rang puisa direct fund wngya, bo pana se Tipra Motha khe maya bo. Bang Songbidan o bo kwrwi bo Greater Tipraland bo ya. Amo sao, takhu, nwng phaise phaiya boro o. Phaiya khokmani, chini Kokborok kokma keha tongo, tori ni kok samo. Angsala thwimo se wanaya, ani khibai thwimo se wanao, hinwi sanai tongwi no. Abo dima neta, abo dima neta sob somoi no, bo thiki tong salai, Tipra bajano, bauta baji phaiye, phili thangma, abo su ma se bani niti. Amo pandao takhurok mukhurok norok sidi, uskango chwng no, chini Amarpur division o sobcheye chwng ma bonchito. Mani karon general. Ei je general khemo, kintu sani thang khe 42 Amarpur o je tongo noita bisini ase khe ro sobcheye majority spo Tiprasa. Tiprasa se majority, tini Tiprasa majority wng tong se, chwngno khe bala, mui bo panda bok di khe ya, alka alka khe bok ya, jan jan khe te wng. Amo pandao chwng sisasna, bwskang 2023 ni pore o, 2026 o khe, tei se chwngno kham kham khe boknai. Amo pandao no sisadi, amo yang tei bisi tonglo riya, jora mai hai khe chwng tong salainai, haksani norok ni sidi, chwng kok kaham kaham salai. Aswk sawina, ani kokno pariha, Bubagra long live, Tipra Motha long live, jotono hambai. Bari khe khaksa ha chini, chwngno srai srai khe kau sare narinai no. Hinkhe phaidi chwng, jora bo kom, next chini kau sanai chwng thanai, chwng ang asa khaio joto namchuino tongnai, hiye chini Santir Bazar ni msa Tiger, bungno no bini jora laphai mamre kabonai chini Surendra Reang no, bini jora laphai mamre ang kabao. Hello. Saja kaham jotono. Tini Amarpur Hapaiya Para. Oroni keha kormi sommilon ba kormi malaimo panda. O malaimo pandani keha panda bagra wngwi phaiya mayok phainai chini brom nang takhuno bari khakchangma hambai. O panda bo joto ni slai bugra wngwi phaiya mayok phainai chini TTAADC ni Deputy CEM Honorable Sir Animesh Debbarma, loge phaiya mayok phainai Honorable EM Madam Dolly Reang, TUF ni kormi, Baroni Block President, YTF President, TWF President, TISF President, District President, joto brom nang takhum khurang bwskango. Tiger hinphano yosku kwrwima tiger sai ni khido. Actually, tei na oro Hapaiya Para phai tiger hinkhayo. Ang khe tai bo chini sir Ranjit Debbarma de phai jare khe se mana. Nama Tiger hwnkhe ba. Ang bisi kok saya, khe thani no sanai. Mami chini bwskango tre kaham kok ma khnama jora chwng bono mari lainai. Tini kormi rokni kok. Chwng sabo borok bangmani bangya. Borok wngkhe wngkhe bangnai, borok bwrwikhe wngkhe bangya. Keha football tournament ni kokno sanai. Jokhon Omorpur o keha football league tournament cholinai, abo jagao Hapaiya parani bo keha team tongo. Abo aro Hapaiya parani keha ekadas player rok aro football tournament no entry fee rini rang kaya wngnai. Brekhe mami khe abo just 11 ba 12 percent player rok se abo football ni interested. Bangsa aro rang ma rinai, bangsa entry fee rinai, bangsa bike thau rinai, aboni khiye se bang thwkmani karona public ni interest bang phiye maya kom tongo. Jokhon abo 11 size player rok Omorpur o thwngye, tini abo football league tournament o thwngye semi final kanai. Aphuru khe bini klahapha kormochari tongnairok ba parani rangkha puisa tongnairok ma sanai, sbo paihala, chwngno paiyaha. Tonglemsa kala semi final, thani ang gari bara rwnai. Aphuru khe gari bara ri sanai ado. Abo cheharok jokhon semi final thwngye final o kanai, aphuru khe nani gari wngsa nang ladi hinwi aro para o tongnai. Nini wngya. Thik politics pho. Tini abo je 11 size player rok entry fee rini pho kosto wngmo de. Puila o je twi sanai kormi rok kosto wngnai. Nang semi final o sokdi, nang final o sokdi, abo khe nang gari rinai ma, misil rinai ma, loge rinai ma, kwbang bang thani like football game. Ei abo digi se chwng ma jom swinai, je Warriors rok bo semi final o kariye ma thwngnai. Abo wngkhe se chwng hamnai. Chini dopha, jotono dopha hiye sao. Chwng chwngwi nai hai khe chini bwkhao waya waya chwng ma uansuk. Tini chini chwrai bwsarok, takhuk kaham, halok kaham, phayung kaham rok, chamung hamya, nwngmung hamya bai bule thwi pai thung. Himba tini dophani bagwi chwng keha bo thwi maya. Chamung hamya bole chwng bangma accident o thwima bono ha. Abo chini dophani ba ang thwinai hinwi bwskang phaimani ma kwrwi. Himba chini thwimano o kuno thwi tongo. Amo chini bwkhano kwrak ma khenai. Bini rek khe buthaio. Bini lama kaso buthaio. Bini kauthaio. Bini jekunu hamya ma chari wng thwio hwnje thwiwi tongmani hwnkhe Greater Tipraland maimani bagwi na keha bo prai rinai raji kwrwi de. Na raji tong? Keha se de thwimai? Nang thwimai khe mainai, nang thwimai khe maya nai. Thwini thwimai? Thwimaio. Hinkhe no drug chai thwinai bo thwimi, ganja no thwinai bo thwimi, bini buthai bo thwimi, bini kauthai bo thwimi hinkhe nini dopha yo omo bai thwima nang mano krimi ta kurao. Ta kridi, thwi khe paya, drug chai thwinai bo paya, bini gari sukho thwinai bo paya, ai dopha bo abo thwi khe paya, ne chini khao krok ma khe. Chwng kiriyani ma kwrwi. Chwng krimom tei to, chwng chwngso se naiya. Ang no chwng naini. Bo chwng krimi himole jaga jaga se tei tong. Jemon keha kurma. Kurma nengsi Jamatia ta khoro. Kurma, nokni kurma. O kurma no, kurma mano kri, kurma ke sing ene kriyo. Sing ene sono kripi, sing bo bilai no kriyo. Bilai no mano kripi, bomo soi no kripio. Abo soi no mano kripi, brok no kriyo. Abo brok aroni klaha no sono kripi, bini bihik no kriyo. Hingke bini bihik de plai tho, bihik bo paiya. Abo bihik khe steha kurma no uchi krisa bithao. Kri kri, bwrwi rok bihik kurma no kri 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 nale. Amo kriya nale kroi. Ro jaga jaga se gure tongo. Hingke chini je kono brok bole hamya, obo se chao, abo ta sadi. Tamo masing ni jorao, Chamani tini khe joto kumbol painai, iyali painai. Abo kumbolni jeta bukmo, bukmo hiyo chwng. Kumbolni bukmono khoye chwngni hinkhe abo kumbol le kumbol wngya wngthanai. Dopha o kahaya saiding saiding IPFT BJP je sorkar o je dopha no saiding saiding no kumbolni bukmo phrui khoye kumbol kwrwi kha wngda khe ba party kwrwi wngthanai je bongsorok. Abo ye chwng phaidi khakna twi sai se khnanai. Chwng boni ma kok mano salai tongnaima kwbangma jora tere malai phinai. Nang bai ang bisi kau le saya, hinphano chini dopha yokmano bo panda o ba. Nangno chwng loge ma sai phaio, nangno chwng loge ma ri phaio, nangni chongma bai chini uansukma sakani twi bai tolani twi nanglaiye kongrok phikhe twi smang silai pho yok phimo ba. Uttor galani noba sisa biye dokhin galani pherao khe, takhurok noba pherao ha phaidi rok wano doka phungdi hinwi sok phio. Buskang 2023 o chini Tipra Mothani uttor galani nokha sibinai khe sibinai, 2023 o chini sorkar phainai, amo chwng joto doka thawi naisokdi, bodi khe ma hamya chaya boye phaimano doka phungye chwng bono khwi khlaiye ma hinai. Tei jora kwlawma saya chini sir chwng kok samo khnani se phaijago ani tini ro sani phaimiya. Are bo ye ani jora aswk si sa saya no nani bwskango pairijanai. Tipra Mothani Bubagra long live, Tiprasa long thung, ha paiyani takhurok bo joto ayuk long thung. Hambai. Khakchangha chini Sir Harendra Reang no, chwngno point, chwng leadership ni keha point chwngno sai khnarini. Hwnkhe to ang kabo phinai chini Roni no, chini EM Madam Doli no, bungno pho bini kau mulyoban chwngno sai khnarini bagwi kabo. Jotono saja kaham. Tini bo chini Hapaya parani kormi somilon. Bo program phaiye naroi twi phang phainai chini Bromnang Block President Ata Chandra Sadhu Jamatia no betha khe khapang khakchangma mario. Bini loge o hambai ma riphio, tini nrok haya buini sini jora kwrwi di po jora riye takhum khurok no beke dophani kokma kaham no beke saye twi dulenai. Ye kokma chapni loge ri phainai. Narwai bugra chini Honorable Deputy CM Bromnang Animesh Debbarma no hambai ma rio. Bini loge loge hambai ma riphio tini lumdui lumdui phano ale thangbainai ayong ma himano ayong kla noni obigota. Nole chi bayang phoni kung phoni thao. Dophano phaikhe twi twi nai nung thai bathai ni thai jorok ma saphaini se ayong khe tini. Suthaya kwlai tongmo kwlai bachaye tini duty khwima khe chwngno loge ri phaimon boye chini Bromnang ex minister ayong Monindra no betha khe khapang khakchang maya khaio. Bung bung khwimani lumye tongmo se. Bini loge loge hambai maya phaiphio chini Bromnang Dokhin Zonal ni Joint Chairman chini Bromnang Taku Horendra Reang no, tei chini District President Ata Osiram Reang no, chini TF ni Central Committee ni Advisor Ata Podolochon Jamatia no, tei joto tini Bromnang dignitaries, tini stage o achuk tongnai rok, ani takhuk chini party workers, tei tini o achuk khungjung bachalandari je mang phani soman phainai rok no pho phai kaham ya phai phijao nao jora rimani bagwi. Tini aini para o sobo. Ang tini wai pho somai Hapaya para o hai ma phainai hiye. Aini Raja Longkai para bai bo Pube Pule South district o swbai kate Gomoti ha. Borok chama se Dhalai district bendi to. Abo tini o chini Jamatia taku, Bru taku, chini Muslim taku rok tini joto chwng 20-26 dopha. Din salai Isor ni asirbad bai khiye Isor bai klemo raja, chini Maharaj Borok Jisu ni sathemo bai khiye, chwng thanghani lama o hinlaiye, yak bai yak romlaiye dophani, bo hak chok thamano, Tini waya chwng tiya bachai tei phul eni nangnai se abo jora sokphainai himani bok panda se tini ang borok khe ye. Tini norok bai joto bai thang solaiye, tini bo thangna lama hinlai maio. Omo panda o besa khe khapang khakchangma, ang Isor saka bo maya phaio, ake chini Maharaj Korot Krishna bo bo jora. Bo motha song samani boya bono besa khe khapang khakchangma maya phaio. Tini Maharaj jori se Tipra Motha hi song samo kwrwi tong singkhe. Tini chwng jang khatungmo party chwng hinlai khamu. Tini jan jan lokna khoni jorao bihimsa ha songye Bangladesh ni borok ha songye. Ato thangpai bono chwng sirwlai ang khamu. Tini raja wngnai bo party songsaye. Nijeni hakchangmano chwng silaiha. Dopha bai dopha hamya laina bo chwng silaiha. Chwng kwrwngya bo chwng kwrwnglaiha. Soklaiya bo chwng soklaiha. Omo pandao tini o hapaiya para hwnkhe sbo siya tong. Tini o ang phaio oro program. Miya khe sonibar chi ang tour program ma sao. Bro thani madam ang hapaiya para thangnai. Nwng tini pheroknai de, tini pheroknai. Abo chini tour book program list o se tini hapaiya para hinwi mung kao. ADC ni tour book program book o, boi o. Mangmani siyokni bo thanghani lama hinlaimani kok panda se tini o hapaiya para no bini siya pho siyo. Omo panda o chini bo thanghani himo lama ma. Bwsa jora chini bai kaham, bwsa borok jora o chini bai nangkukmo. Chwng joto silai khe nango. Tini o aswk bisi lama ktor bai bo hapaiya para koklaimo 5 kilometer koklaio. Bono se chwng jokhon Maharaj bo party no songsa phuo, NGO wng phuo chio chwng somoyo o ha lupai khuinaye, somoyo rubber hupai khuinaye, somoi somoi khe chini district president a tohsiram ni bai buskok chwi ma thango. Kuno somoi khe chwng bachwi dohona bai milai ma thango. Phai pho khe le muitu pai khe bo rubber wng tei o bego susuye muitu rok mai khe aro tei hingma phaio. Twi tukuye kring thuthabo kila khalam ba meli o sok teklong twi phai thango. Omo pano aswk khe chwng kosto kheye. Tini hor hinya, sal hinya, chuk hinya, horja hinya khe hinlaiye. Tini jotono takhuk bwsa tongma bai. Tini o keha bo chongmaya. ADC o 18 khan seat twi biye. Maharaj ni party dopha ni bai achuknai hinya keha bo chonglamaya khe chwng chongmaya, chwng achukmaya, chwng proof riha. Omo pano boni kheno, boni kheno bini chongmaya ma Tipra Motha no party se, bo jibono dopha twi kok maya himo ma, chwng phainai bwskang 23 o, chwng joto pala khe vote riye, chwng je tor party hi tongnai rokno, double engine hinai rokno chwng cheye, bo chini state party bai chwng cheye, bwskango chini odhikar no chwng twiwi ma phunukhlainai, chini Greater Tipraland no chwng ma twilainai ta phoro. No boro phaimani bisingo lama haya. Bo lama ki sposna, bo lama sponi yago, bo ha state government yago se. Thangnai 2019 o bo lama maintenance yago. Bro maintenance khemani loge loge msu hing thangmi, msu dugui sopre mo se pa haching kok sapai thang. Aro chung ang keha kene khorang twi sake, ro tongnai rokni local ni party workers rok hiyo BJP ni bro. Ta sadi, bosu bo je, ta BJP phai se bosu bo mayo hiyo. 2019 o je bo lama maintenance khiyami khe bomi tini o paha kosong hi thang. Ang Jishnu Debbarma hibo project riha, chini state ni deputy CM hiyo. Abi khe tini o ujala salmani bangma bo twiba Gomoti ni phiyong bai phainai bo tong. Bori phai khe chung moi twi chalai moi 5 minute lama. Kintu gari bai phainai khe bori thangyo Komara college khe ma thangnai aswk hakcha se. Ro sa 10 kilometer kao chung salmaya sok nai khe. Boro jaga po chung project riye ang deputy CM state ni thipo hoya. Bung sao RIDF scheme tino 2 mas si sanction khainai. Tini 3-4 mas lai thangna ta kai phone phose phosaya. Amo panda ro para ni bro jem chia tongnai bachai songa to song himayo. Mko hamko. Nung pure ko boni lama no chubo kang song chara nai mo. Are ai ni hapaya lama chokya. Sara Tripura ni kongthai ma paro ni lama no pa jaga si chung chubo kang song chari chu. Abo se chini uddesho. Abo se chini nahimung. Joto jaga no chung chubo kang song chari chu. 2-3 kilometer ni si hospital khem chu. 2-3 kilometer ni si chung college khem chu. Chung 2-3 kilometer ni si chung university khem chu. Kintu chini obo se khomata kwrwi hinkhe, chini obo se ADC o se direct fund kwrwi, kendro chio rang bosta ADC o kwrwi phaima kwrwi hinkhe chini ki phang balai bai de swnamnai abo paha. Chwngno sanai nangya chwng sio, chwng khak bungwi khak chini tongo. Chini dophano chwng bwrwi khe, bini bwsa twi khe bwrwi khe, je borokni jibono nangma ma tongo. Lama nango, twi nango, chakri nango, hospital nango, colleges nango, university nango. Pa chwngbo sio. Simoni bo pandano National Party no logi riye CPM esto bosor khena tha tai ukla saki to. Brang sabo chwng maya, ta BJP de chini jibono taha de chwngno poriborton kheno hwnwi chwng joto vote rilaiya BJP no twi phiya 4.5 bosor. Brang thai ang tongha. Brang bo chwng sujuk riha ta bo hei bobo obosta. Abo panda chwng siyani nangnai. Chwng National Party no logi rimo baila chwng je suphum thamo maya. Brang tre narwai twi nai. Chini yasku su ha je tomo bo. Brang nangthok thangnai se tre se amo panda o. Chwng nugwi tongo, sal potio tokma twi mole sabai thango, kintu chini borok bwsano je 500 omo rom phek le sabo sabai ya takhurok. Omo pandao chwng kha sithai nangnai, sisanai nango, nangno hinai ang sio, ta asali chini area kwma wng tong. Nini bwsaino Anganwadi worker rinai hiye tini Tipra Motha no sole phainai bo tongo. Nini bwsalano fire service o chakri rinai hinwi sole phainai bo tongo. Ta police ni advertisement riyok nangkha. Aro nini bwsalano bwskango khe chakri rinai no surrender ridi. Chini mai mar se abo. Nuk party o surrender rinai nangya. Sorkar no chwng vote riye power twi ha. Jonogono chakri khai khe sorkar ni daitto se. Omo pandao nini bwsala, nini bwsayung upojukto wng si khe. Nini mai ma tong khe nwng mainai. Amo pandao chwng party o surrender rinai nangya ni. Tre buha borok naikiri thangnai o chini Korbuk ni area ni. Sedui sedui ka ya ma thang paio. Ada ada Tipra Motha ni keha kwnwi borok rok. CPM bo tong phio. Je borok purbe plong borok jukti wng phiye phai phimo borok dabi maya. Lama bo kasol he borok dabi maya. Dabi maya ni bai borok ma keha no chini party surrender ri BJP o. Norok noni dabi rinai. Jebo blong borok rok le BJP party bai de jukti khe. Blong borok rok le sorkar bai se jukti khe. Omo pandao khe borok jukti wngya surrender rimani mai male borok riyani nango. BJP o bai khe ta borok no surrender rio. Ta kho maya. Thangye joini rikhe se sarini loge loge 30,000 rang rinai hamo. Mungko Korbuk thang joini lamo. Ta 30 poisa pokodo ha riha. Eboni kheno BJP ni sorkar jebabe chini Kungthaipara elaka o ha ha ya tamo chwngno philye tongo. Abo pano chang takhuk no samchu. Chwng boni khe philamo bai no ADC ni area ni ha bo bangma jaga o general jaga no ADC area no general ma khenai hinwi chini borok no slogan hiri ye CPM sapo koto ha ADC area no general khepai nao. Chini borok rokno bwskango banner twi ri hiri ye phatani phainai borok rokno bastu hara rokno bastu ma rinai hinwi chini borok rokno nijini ha no riyaknai bo pandao chwngno no khorang kho twi sa riya o, chwngno no use khe o, chwngno no bebohar khe o. Omo pandao bori khe kwbangma jaga o chwngno borok kosto khemo, chini mai mano borok seilamo, chwngno riya khe twimo, ha seilamo rok, chwngno rom phiyakmo rok, gari bai sukho omo rok, officer kwbangma kok themo, SDM kok themo, doctor bu themo, chwngno sa se lak kwrwkha chini borok no aswk khe ottachar khe bo se bini sabai. Amo pandao ang samchu. Chwng boni mayani mukti manai hinkhe, chini tak pho jora tong pho chwng kha silai ha singkhe, ekmatro chwng bo thanghani lama ono, chwng Maharaj no no, bisi bosi bosi no no loge ridi pho hinya chwng, bwskang bosi jora pho, jom swilaiye, khalong laimo bai khe chwng Maharaj no loge rilainai, chini dopha, chini hano, chini yago tabuk pherok tei pandao chwng bwskang teiso, chwng joto kok ba khe Maharaj no loge ma rilainai. Bisi le chwng wngnai ha, wngnai ha, wngnai ha wngya mo bai. Potrika, potrika review wngnai ha wngya phiya. Voter talika rok jai phiya phiya. Bui bai khe ride riya ka o bo election de khe ha khe ya. Mami ni sing khe chwng vote riya sorkar achukni bo. Chini chathai chini rung tule VC o se. Village bo panchayat o se. Abono no election khe mani ain tongo, chwng le gonotontro ni ha o tongo ba. Borok borok election khe ang singkhe, je kendro ni rang phainaima, je dabi dawa phainaima pho, abo elected body wngya singkhe, elected panchayat wngya singkhe, aro rang haya. Hinkhe mangnai block o khe borok achuk tongha lachi siyal, siyal body. Abo pandao chini VC, o tota o 587 VC khe chini ADC ni under o kwlaio, chwngno control khaio. Kintu o borokni kormochari through di khe pa se proposal khe tini ma thangnai, block o ma thangnai. Block o ni PAC chairman khe borok wngwi tongo pandao. Chini Tipra Motha ni kwbangma rubber bung to tei bibhinno scheme ni proposal thango. Aro se borok bole chini borok ya Tipra Motha ni supporter se hinkhe borok tai hoyo. Aboni khe bwkha bel riye kosto khe sukye, chwng khe kwrwi wngwi tongmo ba, buphang bwlai no se chwng ero khe rang phaipainai hinwi ma tongmani somoyo bo pandao. Chini borok bwkha bel riye, chini rubber phahan bo phongto, ba tau bahan bo phongto, aboni khe chwngno dabi bai kosto kheye, borok bai bai kwta surrender riye ma khe borok sak thaimani bo panda se tini kwrwi borok. Tini Tipra Motha party state le borok review, chwngno kwrwimani bo panda borok election conduct khe rok ya BJP rok. Election conduct khe chwng 587 MC o, 587 village o chwng pa jaga chwng painai panchayat o. Abono kwrwimani tate borok khe rok ya. Borok le borok o tong khe gram panchayat, gram o tongmani twi chuba para no le. Bo para ni main rong to se ta samo panchayat, aro panchayat election se chwng Tipra Motha pa jaga paiya thang hinkhe, bwskang Bidhan Sabha to borok 100% paiya. Abono kwrwiye borok VC election khe rok ya. Chwngno sipai ni chini thangha no sipai ni hiye. Ako borok chini thangha no sipai ni jesuk bo sathai di. Salpoti, salpoti o, tei samo tongma twi mole sabaio, Tipra Motha joining phaimole, BJP ni borok joining phaimole, salbaiya se, omo panda ta kwrwng kwrwng. VC election ta o borok khaiya, khaiya hinwi chwng khabai ri kwrwi, chini thangano chwng trese kwrak khainai nangnai, trese chwng chilaima wngnai nangnai, trese chwng palbai khorang tisanai nangnai. Boni kheno chwngno kosto khaiye, bwskango je chini raja o je ha tongo pho, je ADC wng tongo pho, bwskango chwngno borok tei hai tei suo chwng kok ha tongwi jodi se chwng Maharaj no kwbang seat bai chwng pai riri maya se khe chwng kwmang thanai. Chwng tao kha kwlatwi saye chwng ADC o tongwi chini ADC council tongwi chwng phinai tongo. Jodi se chwng bwskango paiya se khe, bo ADC Autonomous District Council Tripura rajyo je keha chwng tongo bo, bono pho BJP rok bwskango buphainai se. Abo buphai asike kwmang thanai, ba jaga no general wng thanai. Abo singkhe phatarni waisa tere haphainai lokho lokho borok, joto jaga no borok candidate riye, je ADC ni area no generalize khiye borok no ba jaga borok borok bacha thanai, ta chwng dui phene ma pho. Abo khe chwng kwmang nai, tao chini nokni phai bai chwng bacha tongo jaga se nokni khorang khna yang tongo. Chwng nang siri chini kok no yachak yang tong singkhe, joto jaga bai ADC buphai ya bo khe chwng kwmang nai, chwng borok khai wngnai. Omo pandao BJP rok chini ADC no bwskango buphainai, chini Christian no oitachar tao khe tongo, Muslim rok no pho borok tao susok khe tongo pandao. Bwskango chini Muslim rok, chini Christian takhuk, chini kungthai bara, North East o specially chwng tongnai rok, bises khe chini Tripura ni borok bwskango chwng danger bo se tongo. Omo pandao takhuk rok no samchuo, boro chwng joto silaio, tini o bini himsa, Khasi Hill o tongnai Garo rok, tini o Garoland rok alka state sanya tongo. Mani karon o, borokni dophani hamkrai, borok dopha thang tongo panda se tini o. Borok no chini sai chak maya nuk maya. Khasi Hill o, Khasi state o Meghalaya o borok tongo. Abo kwmangwi tini borok bai kata borok Garoland demand khibi tongo. Tini Assam o borok, chini Boro takhuk rok, borok bo kwmangwi demand khibi tongo. Chini North East ni Nagaland, Nagaland state se borok ni tongo. Kwmang borok bo Greater Nagaland chini demand khibi tongo. Mami Andhra Pradesh ni keha state ongso tini Telangana ni khopni mathang. Mami ke borok bo kaumriya ni tate o, borok tini kaumriya ma tini Telangana state alka keha khao ye thang. Wng tong asike chini tin Tripura rajyo le chini constitution o se kroi, songbidhan o borok kroi ke sara dunia o, Tripura, sara India o bangma state o bile alka state sangwi tongmai o. Jodi se songbidhan kroi sike beke sangwi tongmai. Beke sangwi tongmai. Omo pandao abo bai bori khe samano chwng khatinai kwrwi. Ha saka o kwrwima kotorno chwng samya lanai nangnai. Abo bai chwng joto kok baha lama khe tonglaina. Sabuk tungma jotono ang bisi jora laiya. Chwng le ro local ni borok ba. Chwng real din bo chwng le salaina. Phatarni borokno chwng reima timo le. Borokni somoi kwrwi reima timo le. Sob somoi chwng Chakma ma chwng songcha tongkhe Chakma no bo chwng lutho. Juani phanthao songcha tongkhe chwng phanthao naisle thango. Omo pandao phanthao loge o chwng jodi se suri dalo phikhe ta thophio. Chakma loge to jodi se chwng tongma yali ma dalo phikhe ta sa thophio. Omo pandao chwng tini o narwai hukra chwng reima timoni karon le. Chwng samo je chwng sarung yang chini me ang pha. Ta sa chwng phatar ro twi sari phikhe chini kormi rok chini dopha rok kaha kaham khe chinai. Hiye se chwng phatar no reima tio. Omo pandao ang khe jora laiya. Jotono khakchangma hambai yaphaio. Chwng tei samon doyo. Chwng meeting pai phai khe keha bo jang ta thanglai di. Tini o hamyokma bai khakchangma bai khe aini uma sakol, aini uma, kungthai khe ma khe bwrwi kaham ma tini ang time se joto maya nung koma bo chwng chalaiye jang jang nogo thanglaina. Chini khathemo chini thangha lama no bo chwng tre krak khe salaina. Greater Tipraland chwng dai maitho, Maharaja yolotho, khakchangma joto takhurokno. Chini kok sai thanai chini madam no, Khakchang phio, oke, tokhe chwng srimungo thangphinai chini Tipra Mothani senior leader, Santir Bazar ni wngye mai phainai Porinjoi Reang, bono bo srimung Reang no moye ang kabo. Aboni loge loge tei keha Santir Bazar ni Jerlin Reang, chini Tipra Mothani warriors, bono pho srimung Reang no moye ang kabonai. Hingkhe phaidi tabuk chwng naisingye tongo, chwng khnamchuo tongo, chini khunju hariye tongo. Abodino chwng chini narwaino maiphiya, narwai tomrok, narwai tongo, ang kabonai chini ex minister Sir Monindra Reang, bungno bini muiloban nangkukma kok chwngno sakhnariman bai somoi bino yaphaiye rio. Jotono khulumkha, সবাইকে নমস্কার। এই বা যে কর্মী সভা বা কর্মী সভার এই twiphang ba sobhani bagra, Bramnang Chandra Sadhan Jamatia, tini ba kormi sobhao pradhan bakta, pradhan otithi hisabe maya phainai chini ADC ni Deputy CM, Bramnang Animesh Debbarma, tei khe ADC ni Executive Member, Bramnang Madam Dolly Reang, tei maya phainai Zonal, Dokhin Zonal ni Joint Chairman, Bramnang Harendra Reang, bishesh kichu kormochari songothon ni otro elaka pension porbo jara chwngno open rajniti tang tongnai Bramnang Padmalochan Jamatia. Hwnkhe bwskango ani bwskangni samung tangnai, tangkrak tangnairok, Tipra Mothani warriors rok. Tini se ama khe ektai kok. Joto se siyok ma sanai. Abo wngkha jehetu sani hiye ro mung klai thaha ba. Ang suri tebo suri jaya ina sa. Ya sari pal lung kuma se. Tarpore bo jehetu kauri tongo ba. Ang saha bo jotto bai ai bongso rok jara tongnai, jara kha kha tongnai. Tipra Mothano tapho bwskango mai siye chini Tiprasarokni maithai theke arombo khiye bibhinno bishoy abono twiye jara kha kha tongnai, borok bai malani hiye ang tini borok phaisa jago. Bishesh kore ang besikkon to ang somoy laiya je puibi tabo to sara Tripura rajye swkang khe bo Congress, bini pore khe bo Bamfront, Bini pore bo khe double engine sorkar. Mung le khnathokma rok no kintu. Mung le mosto khnathokma rok se. Congress, bini pore khnathogo Bamfront. Abo jabari khnathogo. Abo no abo ma tongo oro. Bini pore khe double engine. Abo double le, samung le single phone ya, kintu bini mung se double engine. Borok kormi rok te mang khe se bo. Mabo mahaya chi khe ya. Ang bishes khe sanchugo khe, chwng jotto nai, chwng swkang le siya rwya nana rokom no wngkhna. Chwngno emne mkui khapungye kanama chi bo bo mkui khapungya tanglaima thum de khe kheye. O hamsu hakona. Tongpho phole ama jaga. Aboni ma jaga no bebosta kheye chwngno choli rinai ba chwngno dungsa paiye hwnai chini Bru ni ba chini Tiprasa rokno oduri bhobisyote mohabo khemaya wngthung sei chinta bhabna khe khe tongnai. CPI porichalito Bamfront sorkar. Ang bo abo sorkarni montri se. 2000 sale ADC bachaha, ADC pai phiha, 2003 sale uchit general seat o ang no riha, ang pai phiha, abu montri wngphiha, bini pore pho montri wngphiha, bini pore pho montri wngphiha, yago 18 khe ang cheha. Ami kichuta obhiggota, je ani kichuta obhiggota tongo, abo obhiggota no saknai. Ma ma khe phiya role. Ma ba khe. Obo light post, lamp post ye bono khe. Sudu bo se bacha tongye, abo tar no jutu ma current phai khe bo. Abo aroni bulb chwngnai, abo bulb no jutu ma bo se. Maha ba khe. Yes man. Manik Sarkar je kok samo abo je se. Tao phojora ro Bamfront ni somorthok hisebe tongnai. Ang bono sungchuo, no bektigoto bhabe ya. No jonosadharon matma samung nini ekok siddhante ni. Nono je party theke je khomota rio, abo khomota thik bhabe proyog aro no jai je themekha. Kono din hola. Ang din ni ha jodi 10-15 bochor montri wngphi tongye ang khemaya khe roni sadharon jara somorthok tongnai, siki adili jara neta tongnai, sudu kau ma se sabai yo kintu sabo hiye kuno din tongmaya bro. Abo din ba bro se tongnai ro. Ang cabinet rank ko sobo se, cabinet rank ko sobo, cabinet montri ja ke sama to tabo akba kari ma phabi ro. Ma montri jani hiye, MLA jani hiye, no ne, kuno dorkar kure ang odin. Taphut ma chung, nang jotto jara tongnai, sudu nang rong ya, sara Tripura msi ya chini Tiprasa jara tongma brang ti ang chung map sai chung, chung small, jara ang dikhe National Party bai, jogajog khe aro ha ye borok no kaham ye jara samung tang tongnai abo dima borok rok no se lasi ye ang no chung hiyo. Borok khoma khe ma dorkar se. Sudu borok dusi ya chung jara netritto la tongnai chung National Party bai jog ye jara netritto la tongnai chini bo dus tongo kintu. Abo sikar khiya kono de. Ani kintu sikar khiyo. Ang moha khe maya. Ang je nirbachoni elaka, je 36 Santirbazaro ang tma khe maya. Ekta kaham high school khe maya. Aro abo high school, jesob senior basic school tongo, abo school no upgrade khe high school hwnle. আরে ভাই, মাস্টার পরে দেওয়া হলো, ওই কেভিটি আছে, ওই যে দিয়ে আমরা আপনারা শুরু করেন। KVT bai se high school cholio. Ncho nchi sophok na ya tung lekha pora mai ni maya. KVT bai se high school cholio. Ei abo di ma se sojjo khe yok pe ma to. Jekunu hospital no mo, tribal compact area. Aro hospital niya mani bakibi 1 mile, 2 mile distance se primary hospital. Mani karon abo. Abo no goto bare meeting o ma sao je communist, ত্রিপুরার কমিউনিস্ট পাহাড়ি ঘরে জন্ম। চুলে Comrade se hinjaya bo bo. Ropo hiya na comrade hinai, ano po hiya tong ba. Ropo keha ni somorthok ne tongnai comrade, comrade hiye. Brao no chini rate ko kom ri yo. Comrade. Abo khe kom hiya ta khe ses ha, ses tong, ses se. এখন যারা এখানে আপনারা আছেন, আমি আপনাদের কাছে অনুরোধ করতে চাই, বামফ্রন্ট আপনারা সবাই আপনাদের অভিজ্ঞতা কি আছে? প্রতিবাদের ভাষা আপনাদের আছে, আপনাদের সেই অভিজ্ঞতা আছে, সেই অভিজ্ঞতার নিরিখে আপনারা সবার কাছে প্রচার করুন এবং সেইভাবে প্রচার করে যাতে অন্তত সামনে 2023-এর নির্বাচনে বিপুলভাবে যাতে অন্তত অ্যাবসলিউট মেজরিটি নিয়ে যাতে আমরা শাসন ক্ষমতায় বসতে পারি, এই সাহায্যটুকু আপনারা করবেন। যেই কমিউনিটির লোক থাকুক, আমি সবার কাছে এই অনুরোধটাই করবো। আর কতদিন? আমরা কোথায় যাচ্ছি? আমরা কোথায় আছি? কোথায় আছি? আমাদের অবস্থান কি আছে? সারা রাজ্যে, সারা ত্রিপুরাতে আমরা তিপ্রাসা যারা আছি, আমাদের অবস্থান কোথায়? এখন বর্তমানে আমাদের অবস্থা কি আছে? কোনো কিছুই না। আমি তো ছিলাম, আমি তো দীর্ঘদিন ছিলাম, আমি তো 15 বছর ক্যাবিনেট মিনিস্টার ছিলাম, তারপরে এডিসি মেম্বারও ছিলাম। আমি নিজের জন্য করছি, আমি নিজেই কোনো কিছু করতে পারি না। আর এখানে চুনোপুঁটি যারা সিপিআইএম যারা যে নেতারা আছেন, হয়তো ভাবতে পারেন যে মহেন্দ্র রিয়াং এক্স মিনিস্টার, উনি অনেক কিছু বলে গেছেন, এখন হয়তো বয়স হয়ে গেছে, সামনে টিকিট টুকিট পাবে না। লাগবে না বাবা আমার টিকিট। ত্রিপুরার একটাই রাজনৈতিক দল আছে, তিপ্রা মথা, সেটাই করব। সেই আশ্বাস নিয়েই সারা ত্রিপুরায় আমার এই বয়সের মধ্যে, আমার এই 75 চলে, 75 বছর বয়সে বিভিন্ন জায়গায় কোনায় কোণে নিয়ে গিয়েছি শুধু তিপ্রা মথা প্রচারের জন্য। আমি একজন প্রচারক, খ্রিস্টান ধর্মে যে একটা প্রচারক আছে না, সেই ধরনের প্রচারক আমি, ধরে নিতে পারি। কি আছে? শুধু ট্রাইবেলদেরকে ঠকিয়ে, শুধু ট্রাইবেলদেরকে ঠকিয়ে, আর কাউকে ঠকাতে পারে না, শুধু ট্রাইবেলদেরকে কমরেড কমরেড বলে ঠকিয়ে কোথায় পৌঁছে দিয়েছে? আর কোন জায়গায় আছে আমাদের যাওয়ার? ত্রিপুরার ট্রাইবেলরা তো এখন বাই রোডে চলে না, হেলিকপ্টারে চলে। আগে বামফ্রন্টের দেওয়া হেলিকপ্টার, দুর্গম অঞ্চলে সবখানে হেলিপ্যাড আছে। এখানে দুর্গম অঞ্চলে হেলিপ্যাড আছে কিনা জানি না, আমাদের এদিকে বনের ভিতরে হেলিপ্যাড আছে, হেলিকপ্টারে জিজ্ঞাসা, হাট বাজার করে আমার ত্রিপুরী ভাইরা। এটাই বামফ্রন্টের সময়ে আমাদের জন্য উন্নয়ন। কিছুদিন আগে অন্য বিভিন্ন জায়গায় গিয়েছিলাম, শুধু এই প্রচার প্রচারের জন্য। হাঁটতে হাঁটতে যে অবস্থা আছে, কি কষ্টে আছে, জলের কোনো সোর্স নেই, কোনো জল পাওয়ার মতো সেই ধরনের সুবিধা নেই। এরকম একটা জায়গায় রেখে শেষ পর্যন্ত আমাদেরকে নিশ্চিহ্ন করে দেওয়ার যে plan, blue print, এটার জন্য আপনাদের কিন্তু কারো সচেষ্ট হওয়া দরকার আছে। ঠিক আছে, সামনে ডাবল ইঞ্জিন, গুন্ডারাজ। যারা বিজেপি করেন, শুনুন, গুন্ডারাজ চলছে এখন। আমাদের এদিকে শান্তিবাজার সাইডে আজও, গতকালেও মারামারি হয়েছে, সামনেও হবে বিভিন্ন ধরনের ইয়ে, মারামারি ছাড়া কোনো কিছু নেই। কারণ তাদের সাথী হিসেবে, সঙ্গী হিসেবে নয়, সাথী হিসাবে, সাথী আইপিএফটি, হ্যাঁ, 50% আমাদের কবরেই আছে। আমাদের দলে এসে সারেন্ডার করে যাচ্ছে। কার সঙ্গে থাকবে, কার সঙ্গে তাদের মিতালি থাকবে? শুধু বলছেন তিপ্রা মথা আমাদের সঙ্গে মিতালি করতে চাইছেন সমস্ত কিছু। আর এই তিপ্রা মথা যেমন তেমন ধাতুতে গড়া নয়, তিপ্রা মথা ভালো জিনিস দিয়ে গড়া তিপ্রা মথা। Double engine, double engine সরকারের জন্য যেই লোহা ব্যবহার করা হয়েছিল, সেটার চেয়ে উন্নত মানের ইস্পাত দিয়ে কিন্তু এই তিপ্রা মথা তৈরি। ভাঙবে না কোনোদিন। এখন তারা শুরু করেছেন এই বিভিন্ন নেতা নেত্রীর নামে বিভিন্ন রকম চেকটেক। এটা হয় না কোনোদিন, আমরা কোনোদিন ভাবতে পারি না, আমরা কোনোদিন বিশ্বাসও করবো না। Chini Chini biporite jara samung tang tongnai jara BJP phano wngthung, CPM ni phano wngthung, Congress ni phano wngthung. Kono upai kwrwi. Chini neta netri jara tongo, jara hoito grame gonje bibhinno rokom netritto tongo, borok biruddhe nana rokom kutsha rotona sara kono kichu noy. আরে ভাই, এটা করে তো কোনোদিন জনবিচ্ছিন্ন করা যায় না। মহেন্দ্র রিয়াং প্রকৃতভাবে হয়তো নিজে পার্সোনালি, নিজে ব্যক্তিগতভাবে সে খুশি হতে পারে, কিন্তু ত্রিপুরা, আমি ত্রিপুরা মথার কাজ করি বলে ত্রিপুরা মথার মধ্যে গিয়ে মহেন্দ্র রিয়াংয়ের কথা যাবে কেন? তাহলে মহেন্দ্র রিয়াং, তাহলে সারা এই দলের তো কোনো কিছু হওয়ার কথা না। তারা চাইছে যে না, একজন নেতার নামে বিভিন্ন রকম কুৎসা আমরা রটিয়ে দিই, তারপরে যাতে এটা ত্রিপুরা মথার ভাবমূর্তি নষ্ট হোক। কোনো দিন না। এত সহজ নয় কিন্তু, এত সহজ নয়। আজকের বিভিন্ন জায়গায় যে খবরাখবর, আপনারা এখানে যারা আছেন না, যারা রত ওনারাও, wanama kwrwi, lachima kwrwi. Chwng bo bwskango age nani se. Ang to bibhinno jaigai, jekhane jekhane ang ma tangmo, aboni ma jaga bo thang kheyo. Ai bo si hom potong to, ang jodi o aklai ang potile, ane kuno din sorokya kintu. Ane nai nai nisi. Bishesh kore bara jara Bamfront tongnai, jara ta koktor sa tongnai. Te Bamfront chiya nana rokom khe, neta rok nana rokom khe sa tongo. Je Tipra Motha are khemi, are khemi, jong bisi khe chek mata khe remo rakhe kintu. Kintu sabdhan. Hoy na? Nale wansani dalal sei, kuna Bangali dalal. Dalal sei kintu na chung. Jara neta rok wngnai, ma khe nai, chini tribal saphang to, wansap saphang to, bibhinno rokom bhabe jara khomota o tongnai. To double engine sorkar o jara tongnai, borok chehara tma, komalali buding kho borok, bibhinno rokom. Chwng khe chini tribal saphang khe o Bangla panchayat moton thaichuk de wngkha. Mami khe ma chaya ma nungya, sor sor khe mingkang kuno kichu nei. Chwng montri tongphano. Rosal jeta sei khe twi phainai aboni ma doptor khe Manik Sarkar ni control o. Ros kwrwi ma se pho ros kwrwi no saha kua to pho thoha pho ni kuklai siya khe aboni ma doptor khe chini chini yo. Ma khe abo bai. Ma bo khe abo kwrwi. Ma bo khe khomota kwrwi. Ake se khomota chwngno opohoron khe abo. Arekta kok sani, gotobare 18 ni swkango, 18 ni swkango 15 16 o je muiya chanai chini Bru hwnkhe ain doptoro, PTG hwnkhe ain doptoro 5500 twi no phaio. Bo state ni kuno onudan ya, bo kendra sorkar ni onudan bai se chwng abo ya. Kintu last obdi ma habo. Ang doptor ni concern department ni minister wng phuse amono distribute khe maya. Amo khe 150 no ya ote bad baki khe. Hai, ito tribal welfare pathai do. Manik Sarkar ni kok bo. Shudhu as an example, ang bono se sato kintu bibhinno elaka o bibhinno rokom je karsaji khe chini Bru no thokorimo, chini tribal no je thokorimo, abono phaidi chwng paulaisna pauye chwng notun bhabe khe wngkhe se chwng boni protikar wngkhe se boni dorkar wngkhe protisud le wngkhe protisud laye chwng notun bhabe chwng bo Tipra Mothano sorkar achuriye jate chini mai mai chini bibhinno rokom লুপ্ত ট্রাইবাল সমাজে, এই লুপ্তপ্রায় সমাজের লোক, আমাদের সমাজ ব্যবস্থা বিভিন্ন রকম জাতিসত্তা বিকাশের ক্ষেত্রে হতে কি পাচ্ছি আমরা সমাজে? নানা রকম কোনো কিছুই নেই। থাকবে না, আমাদের জন্য কোনো কিছু থাকবে না। শুধু আমরা নয়, মাইনরিটি যারা আছেন, অন্যান্য কমিউনিটি যারা আছেন, তাদের জন্য থাকবে না কিন্তু। এখন তো আবার শুনছি না, এখানে শুনতে পাচ্ছি যে হিন্দু রাজ্য, হিন্দু রাজ্য। এটা কেমন ধরো রাজ্য? কারা হিন্দু, কারা মুসলিম, কারা পাহাড়ি, কারা কি? এটা আমাদের ব্রেইনে কোনোদিন, মাথায় কোনোদিন কাজ করবে না। খুব সাবধানে আমাদের এগিয়ে চলা দরকার আছে, এগিয়ে চলা দরকার আছে। বিভিন্ন বিষয় যেগুলি আমরা অত্র এলাকার নেতৃত্ব যারা দিচ্ছেন, এবং তাদের কাছে আমার অনুরোধ থাকছে, সব ভাই বোনদের একত্রিত করে যাতে আমরা নতুনভাবে যে নতুন আমাদের মহারাজা যে পথ আমাদের দেখিয়েছেন, সেই পথে যাতে আমরা চলতে পারি, এই ধরনের কাজ আমাদের করা উচিত। নাহলে উপায় নেই, ভবিষ্যতে আমাদের উপায় নেই। আগে আছিল কি? আগে 20 আছিল, 30 আছিল, 40, 50, 60, 70, 80, 90, আর কিছুদিন পরে 100%, এটাও শেষ। এই মতো অবস্থার মধ্যে এখন তো 70, 50, 60 বছর আগে আমরা কি ছিলাম এবং এই 50 সালের সাথে এখন তো আমরা তুলনা করতে পারি না। ইন্টেলেকচুয়াল পার্সনের সাইডে লেখাপড়া হোক, বিভিন্নভাবে হোক, ডাক্তার, ইঞ্জিনিয়ার, বিভিন্ন বিষয়, আমাদের তো এখন অভাব থাকার কথা না। কেন তাহলে একটা পলিটিক্যাল পার্টি যদি আমাদের বিপথে যদি পরিচালিত যদি করতে হয়, যদি সেরকমভাবে নেওয়ার জন্য যদি প্রস্তুত নেই, তাহলে সেটার মোকাবিলা আমরা কেন তাও করতে পারবো না? সেটার প্রতিরোধ আমরা কেন করতে পারছি না? সবাই এগিয়ে আসুন। অনেকে তো বিভিন্নভাবে ভাবছেন, আমাদের তিপ্রা মথার তরফ থেকে যে দাবিগুলি করা হচ্ছে, সেই দাবিগুলি হবে কিনা। শিক্ষিত হয়েই কিন্তু এসব দাবি নিজেকে নিজে প্রশ্ন করে যাচ্ছে। আমি তাদের কাছে অনুরোধ করি, আমি তাদের কাছে অনুরোধ করি, এইসব প্রশ্ন বাদ দিয়ে নতুন করে যদি সেরকমভাবে আমাদের প্রজন্মকে যদি একটা জায়গায় যদি নিতে পারেন, আমাদের প্রজন্ম যদি সেরকমভাবে মানুষ হয়ে যাতে, মানুষের মতন মানুষ হয়ে যাতে একটা প্রকৃত শিক্ষার জন্য প্রত্যেকটা স্কুলকে গড়ে তুলতে পারি। কারণ স্কুলের কথা এখানে বলছি, কারণ স্কুল ছাড়া তো কোনো কিছুই হয় না। কারণ আমাদের একটা প্রকৃত শিক্ষা করার ক্ষেত্রে যে বিদ্যালয়, সেই বিদ্যালয়ে যে মানবিক জ্ঞানগুলা বিকশিত হওয়ার ক্ষেত্রে যে এইসব বিদ্যালয়, এইসব বিদ্যালয় যদি স্থাপন যদি করতে হয়, সেই ধরনের কোয়ালিটি এডুকেশন আমাদের অবশ্যই দরকার আছে। এই কোয়ালিটি এডুকেশন বলতে যে জনজাতি যারা আছে, তাদের পরিবারের বেকার যারা আছে, শিক্ষিত যারা আছে, তাদেরকে নিয়ে এই ধরনের শিক্ষা কোনোদিন হতে পারে না। এই ধরনের ভাবা একদম ভুল হবে। যথেষ্ট সম্পদ আছে আমাদের মধ্যে, যথেষ্ট মানব সম্পদ আছে প্রত্যেকটা এলাকায়। এখন সেই 30-40 বছর আগে আমরা যেভাবে ছিলাম সেভাবে নয়। নতুনভাবে আমরা অনেক কিছু ভাবনা করতে পারি। আমাদেরকে যারা পরিচালনা করছেন, যেমন আমাদের অনিমেষ বাবু আছেন, এইভাবে প্রত্যেকটা বিষয় যদি আমরা সেরকমভাবে গায়ে লাগিয়ে যদি আমরা যদি চলি, তাহলে আমাদের এই দুর্দশা থেকে উত্তরণের উপায় আর কোনো কিছু থাকবে না। আমরাই শেষ সিদ্ধান্ত নিতে পারবো। এই শেষ সিদ্ধান্ত নেওয়ার ক্ষেত্রে আমি সবার কাছে অনুরোধ করব, আসুন, শুধু এই এলাকায় না, প্রত্যেকটা এলাকার মধ্যে আমরা যে তিপ্রাসা যারা আছে, আমাদের সঙ্গে মাইনরিটি যারা আছেন, এসসি যারা আছে বা অন্যান্য কমিউনিটি যারা আছেন, তাদের কাছে আমার স্বনির্ভর যে বিভিন্নভাবে আমি অনুরোধ রাখছি, আপনারা আসুন, ভয়ের কোনো কিছু কারণ নেই। জাতি ভেদাভেদ বাদ রাখে অন্তত যাতে আমরা একটা সুশৃঙ্খল একটা রাস্তায় আমরা যাতে বেছে নিতে পারি, অদূর ভবিষ্যতে যে ত্রিপুরার একটা শান্তিময় একটা পরিবেশ স্থাপন করে যাতে ত্রিপুরার গৌরব, ত্রিপুরার মহারাজার যেসব ধরনের ভাবচিন্তা আছে সেগুলিকে সেরকমভাবে তোলার ক্ষেত্রে যাতে সহায়ক হয় এবং ত্রিপুরা জনগণ যারাই আমরা আছি, এখন সংখ্যায় যা হোক, আমরা যাতে হাতে হাত মিলিয়ে পায়ে তালে তালে যাতে একটা তালে যাতে আমরা চলতে পারি, সেরকম ভাবে আমাদের চলা দরকার আছে এবং সেইভাবে আমরা চলবো। এই ধরনের দৃঢ় প্রতিজ্ঞা নিয়ে আপনারা সবাই এখান থেকে আপনারা যার যার এলাকা থেকে আপনারা আপনাদের সাজিয়ে নেবেন। এবং যদি সেরকমভাবে যদি কোনো কিছু যদি অসুবিধা থাকে, এলাকার নেতৃত্ব যারা আছে এবং তাদের সহযোগিতা আপনাদের কাম্য, এছাড়া কোনো কিছু নয়। আজকের এখানে এই যে সমাবেশ, কর্মী সমাবেশ, কর্মী সমাবেশের জন্য আমি দুদিন তিন দিন আগে আমি খবর পেয়েছি এবং আমাকে এখানে আসার জন্য তারা অনুরোধ করেছেন, তার জন্যই কিন্তু আমার শারীরিক অবস্থা খারাপ হলেও আমি এখানে এসে পড়েছি। আজকে আমি আপনাদের সামনে এই দুই চারটি কথা বলেই আমি আমার বক্তব্য সমাপ্তি রেখা টানছি। নমস্কার। Bubagra long live, Tipra Motha long live. Bethake khakchangha, chwngno srai srai sai khnariha, chwng Tiprasa rokno rate kom khe nai sbo. Aroni tole chwng high rate o ma tongnai, Tiprasa, Tipra Motha o tongye chwng high rate o ma tongnai. Khe khakchangha, hingkhe tabuk ang tre chini kau sanai, ang asa khaio, jotono jang jang thangya, naithokma khe achukye khnami, nang khnamchu tongmani, nang spon kauno khnamchu tong, tre abo ang sio ani tabuk chini bungno no somoi rinai chini chief guest tini one day awareness program ni phaiye mai phainai TTAADC ni Honorable Deputy CEM Sir Animesh Debbarma bungno bini kau sakhnari bagwi somoi yaphai rio. Jotono belai hambai. Tini Hapaiya Reang kamio kebo saka kormi sommelon, kebo saka awareness panda, kebo sao 42 nombor Bidhan Sabha Kendro Birganj ni warriors rokno twiwi chalaimung nwnglaimung panda. Bobono ang hinchinai ang siliya. Ano sao pradhan bokta, kebo chalaima nwnglaima pandani ang ba pradhan chanai se hinwi tini. Puilano ang achukphangno hambai yapharo. Hambai yapharo tei chobani chibai ma yapharo. Chini hasteni former minister borom gwnang Monindra Reang Mohashoyno, teibo hambai yapharo chini borom gwnang EM Mwchangti Dolly Reangno. Santir Bazaro agi borok mangno kuplung, buphuru mwsa achaikha ang tini si siwai. Santir Bazarni Tiger rang gana achugwi tongma kha suruk kha suruk kha. Ano do watharwi chano tini. Naiba Horendra Reang sai. Bono belai hambai. Tei khoroksa chini ang belai naithokjago hai se. Bubagra bo bahai khe aswk naithok borokno Omorpur district ni president rwkha Asiram Reang. Asiram belai naithok, norok nai nai di, ang thangma pore bo nai nai di. Belai naithok, bono ang belai hambai yapharo. Chini TF ni central ni khoroksa adong Mwchang Poddonuchon Jamatia no bo ang belai hambai yapharo. Bobo ek somoy Bamfront ni somorthon khlaiwi kormochari leader bahai se. Bo ano salsa sao je Animesh babu, ang salsa khwnai ranai, nwng hai khe no khwnai bara khlai. Je dino chwng Greater Tipraland mannai hai. Bono bo ang hambai ma yapharo, hambai yapharo jotto chini adong tei adongjwk rokno. Kukubuino chini prakton montri je kok saka, a kok ekdom kaisa phano nangya kok kwrwi hai. উনি আমাকে দেখেছেন, 2003 সালে আমি এমএলএ ছিলাম, উনি মন্ত্রী ছিলেন। উনাদের বিরুদ্ধে বিধানসভায় তখনও বলতাম, বামফ্রন্ট করে লাভ নেই, swngmano hai. Ata Monindra Reang no swngdi norok, matro 32 bochor boyoso Mukhyamantri Manik Sarkar no yasi suriya phuru bo sao, Tiprasa no dongso khainai nwng Manik Sarkar hai. Chwng kiriya phuru. Kintu tini ang hai Animesh Debbarma 20 bochor pore je montri rokno yasi suri kok samani, tini a montri rok Tipra Motha o phaiwi dophani kok sama khwna belai tongthok bai. Omo chini success. Ano onek borok kheno tamo khlaisinai norok ancholik dol khaiwi, ছোট দলের ছোট পাওয়ার, buphuru power phainai, buphuru gari kanai, buphuru dophan bagwi samung tangnai. Ang saka gari kanan borok kok ya. Indian Oil ni manager ni chakri no yakar rwkha ang. Ang tei gari kaya phano ani khislang hao berawi nang dophan kok sanai. Abo sani swmai hai. Tini chwng nugo. Bwswk khwnatok kok. Ros gwnang montri khe Manik Sarkar thani tong. Ang le aphuru bo nugo hai se. Duniyani joto montri doptor kaham Manik Sarkar thani ya, phatar sarokni thani. আমরা কি বাঙালিদের শত্রু ছিলাম? আমি প্রশ্ন করছি, তিপ্রাসারা কি কখনো বাঙালিদের শত্রু ছিল? কখনোই না। নোয়াখালীও জাতি দাঙ্গা wngkha, কে জায়গা দিয়েছে? আমরা দিয়েছি। পূর্ব পাকিস্তান থেকে Pakistan bai India juddho nangwi Bangladesh gothon khainani লক্ষ লক্ষ হিন্দু বাঙালি ত্রিপুরা রাজ্য hapkha, কে জায়গা করে দিয়েছে? আমরা দিয়েছি। Tamo ba wansa bai chini tam sotru? Kintu Manik Sarkar, Sukmoy Sengupta, tini Manik Saha, Biplab Deb, kuno wansa mukhyamantri no Tiprasani dorot chwng nukya. Bini bagwi se Greater Tipraland achai ble. আমরা কি কাজে অকাজে Greater Tipraland দাবি করতেছি? না। Chwng nangwi no chwng dabi khaio. Chini hao chwng bwsai kok sai mali hai. Chini bwrwi rape khaijago, tini bichar kwrwi. Chini borok bwtharjago, bichar kwrwi. Fireman Biswajit Debbarma duty paiwi bike chalogwi phaitani se kasuwi norok video footage nukkhna. পৃথিবীর ইতিহাসও এমন নৃশংসভাবে হত্যা দুনিয়াতে কোথাও হয় নাই। Kintu oroni phatar sarok phunukha, chwng Tiprasarokno hamjakya. Ang khe nwng tam bagwi ma hamjaknai? Nwng 70 bochoro nono ang hamjakya, ani jaga yakarkha, ani kok yakarkha, ani chamung yakarkha, ani rajnoitik odhikar yakar rwkha. Tarpore bo nwng ano lama twi bike chaloknani odhikar porjonto riliya, aro bo nwng ano kasui bwtharo hai se. Ang bono ma hamjaknai? আমি প্রশ্ন করছি। এখনো তো আমরা বলছি, এখনো তো বলছি, বাঙালিরা যেখানে আছে সেই জায়গা আমাদের দরকার নেই। আমাদের পাহাড়, আমাদের autonomous district council, যেখানে পানীয় জলের কোনো ব্যবস্থা নেই, যেখানে রাস্তার কোনো ব্যবস্থা নেই, সেই জায়গাটাই আমাদের দরকার। এইটাকে নিয়ে আমরা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড করব। Tarpore bo onek wanjwi rok tam sa, ছোট্ট ত্রিপুরা রাজ্য, abono bahai khe bak khainai, tangmai wngnai, Goa hai রাজ্য, Goa ni ayoton bwswk ba matro 3500 বর্গ কিলোমিটার। ADC ni bortoman je size, 7500 বর্গ কিলোমিটার wngo, tangwi chwng manya wngnai. Ar Mahabharata juddho nanglaimani Pasta gram bagwi ridi hinwi juddo rwlaimani itihas tongo. Hindu dhormo jara khainai rok Mahabharat ni kokno muitu khlai nai dai. Ar ADC ba takbo birat kotor kalajari sakatwi chwng jokhon helicopter kai thangkha nukha, borok se tongnai kwrwi kho. Longtoro borok se tongnai kwrwi kho. A hano rwino chwngno Greater Tipraland ridi. Chwng abo se dabi khlai ble. Tini chini sikhito borok rok tabukbo jara proshno khai tongnai, Greater Tipraland mannai de, sable twi ri phainai ba? Sabo contract narwgwi tongkha ba? Nwng ekjon sikhito borok, nwng khe siya de? Thangnai 4.5 bochoro BJP ni sorkar tam khlaikha? Haphaiya Riyang para tini no ang puila ha kaphaio hai te. Omo je sorok rok, mo sorok obostha 100 bochor kwcham sorok hai wng thangkha tabuk. BJP sorkar ni mokol kwrwi de, Manik Saha Biplab Deb ni mokol kwrwi de, kintu thangwi nai di. Buini hao hwnkhe phatar sarok tongma jaga hwnkhe Agartala nogo nogo thangnani bagwi cemented road ni cement bai it bai khlai sorok swnamjak. Ar ani soto soto hajar borok Haphaiya Riyang para phainani bagwi hwnkhe o lamao thangnani moto kuno obostha kwrwikha. Scorpio gari, aramdayok gari ni bisingo Scorpio gari bo kaisa kaham. Bini bagwino sorkar ni montri rok bagwi paijago. O gari o kasawi se chwng kaham khe phai manya. Magic gari o kai thangnai rokni tamo magic wngkhna nok wansugwi nai dai. Omo de, omon bagwi de chwng BJP ni somorthon ma khainai. Abaino chini Ata Monindron ba agi Manik Sarkar duita doptor rwkha ble, ang muitu tongo, kaisa khe jail. Monindro babu, apni jail toiri korun, Tiprasarno chopna nangnai. Uni jail montri chilen, amra proshno kortam. Khorok bwswk borok jail o tong, Tiprasa bwswk tong, wansa bwswk tong. Jail chaklailiya chin borok rok jail o klaimani. Ugroponthi no mai chari bo jail o klaio. Ugroponthi no suti rima bo jail o klaio. Ugroponthi nok gana twi him thangma bo jail o klaio. Manik Sarkar hajare dijare jail o chopkha, jail no swnamnani bagwi montri rwkha, nin borok no no haite. Ki obostha? Fire service doptor kaisa rwkha bono, agun nibao, agun nibao. Bo borokni haswk khe haswk khamwi thangkha, haswk khe agun nibaite parboni. Thangna mano lama se kwrwi. Ei babe singhono kai jabra rwkha, punno hwnkhe mangso rwui berai toni khai. Chini tam nangma ba, chini nangmani lama nangmani, lekha pora nangmani, rojgar nangmani. Tini bo to chin rojgar ni kok sajakya. Tini oro Omorpur ni chini warriors rok, brothers, norok kok tlangwi thani norok kok ma pirnai. Tripura sorkar koyek din age STGT porikha naharkha. ST rokni graduate teacher niyok ni bagwi borok porikha naharkha. Ebong a porikha o 110 jon ni upor chini borok qualified cherai rok porikha pass wngjak. Soto soto tini post khali tongo. A khali post o tamungwi omo tini recruit khaijak ya hin swngna thangmani montri Ratan Lal Nath chini cherai rokni buma khangpa se nailiya phung hai se. নমস্কার স্যার, মতো নমস্কার লাগতো না। কি হইছে তোমরা যাও, দেখা যাইব পরে। Nini bini thamchi, Ratan babun thamchi ami bhaloi jani. Wansarokni manthai joto chakri naharwi paikha. Ekmatro manthai tongkhu chini Tipra rokni. Ata Monindra a kokno saka thaching. Chini manthai takbo tongkhu. Chini a manthaino borok riya. Takhukrok bini bagwi chwng ma sao. Chini hao chini sason khlainani bagwi chwng choba ma khlainai. Tini dike dike thangnai tamo nai. Borok tam sa chwngno. Chini para nwngjaknai twi kwrwi, tukujaknai twi kwrwi, kheto oro twi kwrwi. Mo tei kuno sorkar nukliya, chini baithangni sorkar Greater Tipraland chwng tubui mankhai se ekmatro omo sombhob wngnai. Chwng ADC ni obostha norok sio. Tini 28 din cholio, Tribal Welfare Doptoro shunyo budget, 1 taka budget kwrwi. Yango rajyoni montri, Upojati Kalyan Montri, Tiprasa Hamkrai Montri, Rampodo Jamatia sawi pakogo, ang ADC ni bupha, ani bisingtwi se Tiprasa rok hamari mannai, nini mokol kana de, nwng nukya de? Tiprasa rok tini sak ham naijaknani bagwi rang manya wng tongma nwng Rampodo Jamatia nukya de? Rampodo Jamatia nukya. Rampodo Jamatia ni thani 5 masni montri ri rijakmani a gari bai bini a khomota se torjagwi thango. Bini bagwi amtwi borok rokno chwng munusu hinya, chwng munusu hwnnai 15 bochorni montri chajak borok party yakarwi Tipra Motha phaiwi Greater Tipraland chwng tini tubuna nangkha. A kok sanai Monindra Reang hai borok se chwng salute ma khlainai. Takhukrok, twi sara a banche maya. Public sara bo political leader rok banchi. Chwng public rok se thansa mang. Chwng sabono vote rwnai, chwng se ma sisa rwnai. Chwng sak sak ma sisanai. Chini borok rok ma sisa rwnai. Chwng jodi Tiprasa thansa tongkhai, mo nangmani kok. Tiprasa jodi thansa tongkhai, taklaini Bidhan Sabha nirbachono BJP, Congress, CPM chwng kebono nangya. Chwng somikha khlai rwkha, chwng ekano 35 ta seat dokhol khai mano. Tipra Motha ekan sorkar gothon khai mano. Kintu chwngno tamni sa koithege paibo. Tripurate tin bhager ek bhag na tribal, kebo gogoni khaba borok. Kalajari paharo thangwi kotojon borok gonona khaijakha? Atharomura Longtoro kotojon borokno gonona khaikha? Ang Animesh Debbarma ni doubt tongo, Tripura rajyo ki adu chini borok songkha 13-14 lokho? আমার মনে হয় ত্রিপুরা রাজ্যে আমাদের সংখ্যা 18 থেকে 20 লাখ tongnai hai se, takbo chini borok goni jagya kho hai se. Omoni bagwi thinango jodi sorkar phaikhai, ekta para, ekta nok bad rwyawi chwng protek borok jonogonona ma khlainai, omo se chini prothom samung nai. Are o data ba borong rible, Omorpuro computer o data borong swnambo, Khowai o borong swnambo, Dolai o borong swnambo, chini borok khorok bwswk tong aro. Chwng census department ni bisingtwi chini yaphao naharwi chwng puila borok se ma goninai. Chini khe borok bangya de ba? Chini bo borok bangkha, chini khe basa banglangliya hai se. Borok mangsa kuplung khai phunuksu. Adom sumari chwng ma khlainai, borok ma goninai, chini asol borok bwswk bangkha. Tini o Birganj Bidhan Sabha kendroni chini warriors rokno ang sanai takhukrok. Birganj emon ekta jaiga, Tiprasa, Muslim, Hindustani এবং বিক্ষুব্ধ বিজেপি, আমরা যদি এক হয়ে লড়াই করতে পারি, বিজেপির অপশাসন থেকে আমরা মুক্ত হতে পারি। আমাকে কেউ বলেছে যে, "স্যার, এখানে কিছু লোক আছেন যারা ককবরক বুঝতে পারেন না, বাংলায় বলবেন।" বাংলায় তো বলি, ককবরকেও তো অনেক বাংলা। এখন আমরা যে ককবরক বলি, এটা পরিষ্কার ককবরক না, এখানেও বাংলা আছে। হ্যাঁ, আপনাদের বলছি, বিজেপি যেভাবে শাসন করেছে, কি দিয়েছে মানুষকে? Tamo rwkha ba. যারা আমাদের প্রশ্ন করেন, বিজেপি করে, অনিমেষ দেববর্মা, তুমি কি জানো বিজেপি আবার ক্ষমতায় আসবে? কি করে বিজেপি ক্ষমতায় আসবে? আমাদের প্রাক্তন মন্ত্রী ঠিকই বলেছেন, গুন্ডা রাজ choli tongo tini. যারা বিজেপি করেন, তারা রেপ করলেও তাদের কোনো শাস্তি নেই। যারা বিজেপি করেন, তাদের বিরুদ্ধে কোনোদিন পুলিশের কেস তারা নেয় না। Tangwi wng tongba? BJP bike bahini rwui borokno sikrio tangwi BJP ni thani Borok twrwk twrwk kwrwi kha. মানুষ এখন প্রশ্ন করতে শিখেছে। Borok tak proshno khai, koi gore gore rojgar? Mobile phone rina kok takbo riliya. Kichu khlai maliya BJP hai se. O BJP agami Bidhan Sabha kendro o wansa bwlwngo bo borok vote maya, wansa rok bisingo kebo Congress, kebo CPM, kebo BJP, khondo bikhondo wngwi thangnai. Birgonjo jodi chini Tipra rok, Muslim rok, bikhubdho BJP rok, oikkoboddho bhabe chwng jodi vote rwkhai, chwng Birgonj constituency o Tipra Motha jitinai. Omo hai khlaiwi, omo hai khlai 20 ta to chwng jitinai. 20 tani phataro bo tini Panisagar, Mohanpur, Kalyanpur, ahai khlai kwbangma Bidhan Sabha kendro tongo, jekhane Tiprasa rok 25 theke 35% Tiprasa tongo, abo general othoba SC seat swnamwi tonijak kha. Aro bo jodi chwng oikkoboddho bhabe tongkhai, a seat rokno dokhol khaimani bisingtwi 35 ta seat nunnotomo twiwi Tipra Motha Bubagrani netritwe ekta sorkar gothon khainani chance tongo. Ebong a sorkar jokhon gothon wngkha dengkhai, chwng parliament o sai mannai, তখন মানিক সরকার থাকবে না, তখন মানিক সাহা থাকবে না, তখন বিপ্লব বাবু থাকবে না, তখন থাকবে মহারাজ প্রদ্যুৎ বিক্রম মাণিক্য। Bini leadership o বাঙালিদেরও যেন ক্ষতি না হয়, তিপ্রাসাদের জন্য বিশেষভাবে ADC এলাকাতে তিপ্রাসা এলাকার twiwi chwng Greater Tipraland gothon khainai, a resolution chwng pass khai mannai. Norok ang tei kaisa kok sao, tini Tipra Motha kwrak wng rwk wng rwk wng phaimani bagwi BJP chwngno kirijago hai. Norok khna khna Narendra Modi 28 tarikho Tripura rajyo phaina tongmani, kintu Narendra Modi khobor naharwi naikha, Tiprasa wansa mili bwswk phaino, Astabolni moidan de pungno pungri maya. Karon ki? Chwng Tipra Motha 5 tarik November o chwng oro Astabolo mass gathering khainani kok khnai BJP kirijagwi saka, Tipra Mothar age jodi BJP mass gathering khaikhai, Astabol moidan ada phano chwng supung manglak. Bini bagwi chwngno kiriwi BJP ghosona khaikha, আমরা 7 তারিখ নভেম্বর আমরা নরেন্দ্র মোদীজিকে আনবো। Abo bo borok chwng jokhon 12 tarikho hini ghosona khaijakwa, aboni pore khe tak khna katamo, Tipra Mothano kiriman bagwi taka 17 tarikho se Narendra Modi phaijina pung. Bharatborshoni Pradhan Mantri se yongla baharti baharni date change ma khai wngkhai, BJP no chwng kirinan kokya, Tipra Mothan se BJP kirijago haite. Bini bagwi Manik Saha, Doctor Manik Saha no tini ang challenge janogwi sao. মানিক বাবু, পৃথিবীর সবচেয়ে বৃহত্তম দল বিজেপি যদি হয়ে থাকে, সবচেয়ে চিকন party Tipra Motha bai rilainani bagwi High Court ni order maniwi November ni first week o nwng village committee nirbachon khlai de, gu hara hari rinai chwng Tipra Motha. Khlai rakya, khlai rakya takhukrok. Bini bagwi village committee khlaiya phano chwng to bwkha sao, kintu Bidhan Sabha thangwi gu hara harinai Tipra Motha thani BJP party. Aboni bagwi joto tiyar tongbai di. Masaya manwng yangnai lorai chwngno oro sao thachingo satung kutungo boktita da rimano, hor bai, twi bai, satung bai khlaino songram wngo. Nok bisingo bihik bai kisip sipjagwi andolon wngya hai se. Andolon, ang sao jara andolon khaiyarok bihik bai nogo kisip sipjagwi tongde. Dophani bagwi jodi andolon khaina hwnkhe nok huk yakarwi satung watwi-ono chwng andolon ma khainai. Bo se warrior hai se. Ar chini warrior rok kebo chongkhai aswkno seat de mano gari o ang misil thangnai. Khislangma lathi ri kabu dai se nwng hai warrior nangya. Thingkloi ma thangnai hai se. Nangkhai gari o bosoi bai dwkhwi riwi cycle Bharat ri Agartala misil ma thangnai hai se. Gari kulok liya hwnkhe. Bo se warrior. Onek borok tongo. Gari manliya, seat manliya, thanglaiya, michilo thangya, nogo kiphilwi thango. Agami 12 tarik November o chini je jono somabesh wngnai takhuk tei bukhuk song, kebo karjakya khlai nogo khoroksa khlaiwi chwng nongkhorwi emon moha jono somabesh ma khainai. Astabolo jokhon Greater Tipraland ni chiriknai, Modi ni khunju Delhi o achugwi bo khwnana nangnai hai se. Ahai khlai chwng jodi demand khlai khe chini Greater Tipraland riyai bancheya. আমরা তো জানি গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড সম্পর্কে আলোচনা করার জন্য কেন্দ্রীয় সরকার ইতিমধ্যে সিদ্ধান্ত নিয়েছেন, এটা আমাদের খবর, আমাদের কাছে খবর। Tipra Motha yakarwi jotono CPM BJP khainai tongkha, Reboti song uklogo thanglai tongkha. Tini Greater Tipraland no twiwi alochona khaina bagwi kendriyo sorkar uansuk lakhamung. Ekmatro Bubagra Pradyut Manikyani chairmanship bai Tipra Motha songjawi chwng Greater Tipraland dabi tisawino tini Narendra Modi hai borok ma uansukha Tiprasarok bagwi Greater Tipraland nangwi tongkha. Ebong chini biswas agami December o thangwi chwng jokhon Jantar Mantar tei India Gate o thangwi dhorna rwnai Greater Tipraland ni imang abo mukthang nai takhukrok. Bini bagwi joto warriors rok tiyar tongwi dagejakmani samung chwng tabukbo jara Tipra Mothani Greater Tipraland somporke bujiyakho, borokno kaham khe bujoknani bagwi warriors rok nogo nogo ma thangnai hai se. Chini tabukbo kwbangma takhuk tei bukhuk song bul bujiwi sorkarni facilities chanani bagwi, nok mannani bagwi chwng sorkarni uklok uklok khabrumlai tongo. Kintu mo sorkar chwngno nok bo rwglak, lama bo rwglak, mungsa rwglak. A sorkar agami 3 mas pore Tipra Motha se sorkar wngnai. Aphuru tini wak masa rwma hai wak masa ya hai se. Aphuru khe gore gore habwi swngmano chwng. Bwswk sabo chai man abo se sachi de hai se. Yago khomota tongkha ba, rang tongkha ba. Norok o Andhra Pradesh o khoroksa MLA nuk khna bwle. Kali puja phuru tok masa chuwak botol kaisa ri rohor hai se MLA. Enjoy khai di hinwi hai se. Bongni ha bo chwngno oro botol se riyang brandy tei nini broiler tok masa masa ri saima kobo thangdi hojagiri mwsama nai sidi enjoy khai di. Oboni bagwi power nango. Nini sorok tubuna power nango. Riyang nong bagwi 5000 nok phaimani 150 nok yapharwi baki 4500, 475 nok jotono thwgwi bakjago. Omo mwthakna hwnkhe buini sorkar ya, Tipra Mothani sak baithangni sorkar se ma tubunai. Moni bagwi se chwng ma chaitoknai. Kwbang kok ang bo saliya. Kok sata sata oron gum klai thanga, "O Animesh Debbarma পাগল হয়ে গেছে, বক্তৃতা দিতে দিতে মঞ্চে পড়ে গেছে।" Abo wngnai. Kok kwrwi belai tongthokka tini oro ma phaiman bagwi. Kintu omo tinini panda kormi sobai ang sio hai se. Kormi sobano kuno dino satungo motike phrani kormi soba wngya hai se. Oro nischoi lengradi lengmani pore thangwi kaisa nogo thang chai di himani panda no wngkha na omo hai. Aro ang bo thangnani muchungkha tei kwbang kok sayai joto takhuk tei bukhuk songno oroni chini borom gwnangjwk EM bo sao, mai khopsa joton chai thangnani wngthung hwnwi sama khwnao bono hai se. Khopsa bai le mai ok phungya hai se. Je 12-14 khop je chai mama cha de hai se. Chai akoi joton nogo thangbai de, tobe muitu narak de. Thinangno chwng kirinan kok ya, sorkar bo Tipra Mothani nwngnai, Greater Tipraland bo phai sok painai, chwng thansa se ma tongnai. Belai belai jotono hambai, mwswk kok saina ang ani kok mwthak sino, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Sir no belai belai khe hambai, tei waisa chwng yopha, phai khe khorok laikrana. Khe tole chwng paimo dige no thangnai. Aro mi chini tini bo sobani sobapoti, bono ro phaiye bini, bo chini sobano wngthok no bai ang kabaunai. Belai khe hambai.